Khowai zonal ni under o chini Baijalpara sub zone ni bisingo chini TTAADC hapang ni bwkhak tei chini Bubagra ni naikol phang bai chini Honorable CM ni twidulmung bai chini Baijalpara amchai chwng kaisa football stadium mankha, tabo oboni samung choli tongo. Thanai jorao chwng chini Bubagra bai phai chwng oro je foundation je o stone chwng kailaikha o jagao, hwnkhe tabo oboni samung choli tongo. Hwnkhe obono chwng immediately samung dakti parina bagwi chini football thwngkwrwngni bagwi chwng kaisa kaham news twi tongo. Jate chini je AstroTurf je stadium wngna thangwi tongo o jagao. Aboni bagwi chwng tini o samungrok chwng chini Honorable EM, borom gwnang Boboranjan Reang, tei chini sports department ni PO, tei chini agri ni engineer, tei khoroknwi engineer tongo, tei chini oro joto social activist rok, borok pal khlai chwng oro visit khlai phaikha, jahate chwng o stadium no chwng dakti dakti no complete khlai bwskango chwng chini thwngkwrwng rokni bagwi chwng oro borokno swnamnani bagwi. Budget rok khe bwswk obo? Chini oro budget tongo 5 crore 36 lakh 49,000 oboni budget, obo tabuk samung choli tongo. Hwnkhe immediately samung paina bagwi borok bo docking tolai tongo, watwi rok. Tei bwswk rok nangno obo painani? Borok to watwi rok kwrwi hwnkhe to dakti painani borok sajak, kintu o watwi ni bagwi borok kam bisi kwchar machar stop wngwi tongo. Tei omo haino Khumulwngo bo kaisa choli tongo, a Khumulwng bai AstroTurf je stadium abo to almost complete wngna nai tongkha. Abo tei 30 days ni bisingo abo complete wngano. Aboni yagulo bo chwng kisa chini TTAADC hapangni sports department bwkhak twibo chwng aro chwng TFL chwng chengna thangwi tongo aboni yagulo. Omo hai stadium tabuk swk jora koita rok tangjak? Chwng chini TTAADC hapangni bwkhak twi chwng tinta, chwng jephuru TTAADC hapango chwng Tipra Motha phaikha, aphuru ang sak baithang ani Sports and Youth Affairs Department bwkhak twi project swnamani. Aboni bisingo chwng pasta sanction wngkha, phiyaba pasta sanction wngphano chwng joto maliya, state rok basa narwkkha, chwngno tinta rohorkha, tinta rohormani bisingo bo kaisa Khumulwng wngkha, kaisa Baijalpara, tei kaisa Kila wngna tongmani, abo kisa a jaga bongni aroni MLA ni problem ni bagwi chwng aro samung khlai maya tongkha, hopefully bwskango bo chwng aro khlai mano hinwi kha khlai. Omo to bahut kaham no, chwng lai thangnai o onek kisu discussion khe no chini youths rok bai, especially chini jara new generation rok bai, borokni kaham bai no uansugwi je stadium rok khlainai hiye chini youths and sports ni affairs ni chini EM Ongpin Sual ni uddog bai khe bo je maikha, abo chini Maharaj ni netritwo tongo. Khe boro jeta chwng phainai phimani, actually, lai thangnai 2022. Abo already chini Maharaj bai khe ro, mata foundation stone le khepaimani poro. Kam cholai no tongo, tobe je chini kam tangnai ekjon je contract bo samung no lanai, boni duita jaga o tabuk kam cholai tongo, ekta hwnkhe Khumulwng, khe Khumulwng o motamuti no painani wng tongkha, khe boro bo start wng tongkha. Khe boroni work status chwng naina phaikha, tini o actually bo agri chini engineer wing bai khe bono kam no naiwi no borok tang rio, aboni bai jehetu part of the aini department khlaio, aboni bai ang phano tini rok phai naikhe kabari ha rok feeling tongo, bo mane rainy season o le painai ya, karon oro kisa problem tongo je gari hapnani ba boro land leveling je khenani thik mote subida mote wngya phano wngmaio, aboni bai kisu delay le wngmaio, tobe kaham kheno painai abo. Omo thai wngkha sir? Baijalbari.